Amén, hermanos. Primeramente, kachun Tayta Diosman gracias. Kuyasqay ñañaykuna, pastores, obreros, muy buenas noches, Papá Diospa sumaq sutinpi kay tuta halaynikichikta rimakaykamuykichik congregación, hermanos, hermanas. Kaypi diferentemanta tarikuykuchkanchik, hermanos, hermanas, ñuqaykutapas riqsiykuwankiku, ñuqapas riqsiykuykiku, riki, hermanos, hermanas. Pitaq payqa nispapas ñaqa esposoy presentakaykamunña, riki, hermanos. Siempre ñuqaykupas kay watakuna lluqsirichkaniku, riki, hermanos. Papá Diospa obranpi siempre llamkaspa, pastorninchikpa nisqanpi hinapas Tayta Dios quwanchik talentota o trabajota campoman lluqsirinapaq, riki, hermanos, hermanas. Amén, gloria a Dios, ñuqaykupas 23 años niyo, 25 años niyuqmi yaykuykurani pastoria, riki, hermanos, hermanas. Chibola, 4 años cumpliykuraniku pastoriayta. Hinaspaymi huk punchaw nirani, papay pastor kaymanta lluqsirusaq, hinaspayqa manam kay congregación hinachu tiyakusaq. Ichaqa llaqtamanmi pusawanki. Lluqsisaqmi nispay nirani papayninchikta, hermanos. Papá Diosta mañakurani, hermanos, nispay. Pastoriaymanta lluqsirusaq hinaspayqa manam kaypi kasaqchu. Qanmi akllawarqanki, pero kaymanta lluqsispaymi ñuqa lluqsisaq diferente lugarkunaman turi ñañaykuna kallpanchaq nispaymi Papá Diosta prometirani, hermanos. Papá Diosta prometirani, cumpliykuchkanikum, hermanos. Qayakuykaptinqa chayaykuchkanikum hogarkunaman, hermanos. Chaytam papayninchik munarqa, hermanos. Akllasqa wawataqa chayarichichkanmi llaqtakunaman kallpanchaykuwananchikpaq, yanapaykuwananchikpaq, hermanos. Hermanaykuna, anchatayá kallpanchakusun. Hermanochikpa nisqanpi hinapas manam facilchu pastoriay, hermanos. Manam facilchu, hermanos. Qawarinki congregacionta, nadallam kachkan. Wakinmi mana hamunñachu, wakinmi pisiparunña, pero pastorqa punkutam qawachkanki. Imay horaraq chayaramunqa nispa, pero paykunapaqya ñuqanchik anchata mañakusun, hermanos. Dios llumpaytayá Tayta Diosta mañakusun pastorkunapaq. Kayta kay punchaw kay tiempo pastorkuna pisiparunña rebañankuna michiyta. Paykunam ninku aslla kaptin manachiki ñuqawan acuerdochu hinaspa mana hamunkuchu nispa. Pastormi waqan, hermanos. Ñuqaykupas lluqsiykuspaykum kunan puririchkaniku, hermanos. Chaymi niwaraq tuta sueñoynipi. Iqa pusasqaykim karu llaqtakunaman. Ichaqa imam ruwasqayta, imam qampa vidayki pasakusqantam llaqtakunapi qam willanki nispa niwara, hermanos. Hinaptinmi ñuqa mana entenderanichu. Imatataq ñuqa willakusaq nispay. Hinaptinmi huk tuta sueñoynipi niwan kaynata. Ñuqam riqsinki, hija, wawa kasqaykimanta hasta kunankama nispa. Hinaptinmi chaypi entenderurani, hermanos. Ñuqaqa, hermanos, wawa naciykusqata papayniy abandonaykuwarqa. Manam papayniypa cariñonta riqsiranichu. Hinaspaymi waqaq kani. Manachiki papayniyqa wañukunchiki, chaychiki mana ñuqaykuwan kuskachu nispa. Ocho familiam kaniku, hermanos. Cinco warmikuna, kimsam qarikuna. Chaytam mamayniy qispiykachiran. Hinaspanmi kunan mamitay qispiykachiwanku. Kunan Papa Diospa obranpi paypas. Hinaspaymi, hermanos, 12 años niypim papayniyta riqsirurani. Papayniymi huk warmiwan ripukurani qaykuwaspanku. 12 años niyuq kaptiymi mayorniykuna nirqa, papayninchikmi kachkan karu llaqtapi nispa. Hinaptinmi ñuqa nirani, maypitaq papayniyqa? Uñalla kaspaymi papayniymanta necesitarani cariñonta nispa. Wakcha wawa kaspaykiqa necesitankim, hermanos. Escuelamanta lluqsiruspaymi qawaqani. Mama taytayuq wawakunam a lo grandeta mikuchkan, pero mana papayniyuqqa mana. Hinaptinmi suyaq kaniku, hermano. Plátano qarata wikaparuptinmi chayta huqarispa lampipakuykuq kaniku. Pero chaytam niwara, hija, lluqsinki. Ima vidaykipi pasakusqantam qam willanki, nispa. Hinaptinmi ñuqa mana entenderanichu. Chayta papayninchik niwasqa. Kachkanmi wakcha wawakuna, wakcha jovenkuna. Mateopim nichkan 7:21pi. Manam pipas yaykunqachu reinoymanqa. Señorllay, Señorllay niqa. Sino pipas voluntadniyman hina ruwaqmi yaykunqa nispa. Kay palabram ñuqata huk punchaw kallpancharuwara, hermanos. Hatariykuya, Papa Diosman alabaykusun. Nanallapiya Papa Diosmanta direccionita mañakuykusun. Qammi yachakunki, qammi qawakunki wasikimanta. Imaynam lluqsirimuspa hamuranchik, Papa Diosmi riqsiwanchik, hermanos. Gracias, amado Espíritu Santo, Señor Dios mío. Papay, kay casa de oración nikimanmi chayaykamuniku. Sana y salvo, Dios nillay, Jesusllay. Qammi guardaykuwanki, cuidaykuwankiku, Señor Dios mío. Chaynallataya kay tuta yanapaykuwayku, kallpachaykuwayku, Señor Dios mío. Camino risqaypi, camino purisqaypi, makillaymanta hapiykuway, Señor. Qammi ñuqapa yanapaqniy, kallpachaqniy, papay kanki, Señor. Instrumentollam ñuqaqa kani, ichaqa qammi simillayta rimarinki. Alabanzaykikunata alabaykunki, Señor Dios mío, Jesús. Gracias, Padre. Gracias, amado Espíritu Santo. Amén, gloria a Dios. A su nombre, a su nombre, a su nombre. Gloria a Dios. Aleluya, Santo Jesús. Chaynaqa kusikuywan yupaychaykuy. Kuyasqay Dios Padreta. Sunquykitayá kichariykuy. Hinaspayki Tayta Diospa kusikuymanta yupaychay. Sí, Señor Jesús. Aleluya, Santo Jesús. Kuyasqay Dios Padre. Imaynataq tarikunki, kuyasqay Dios Padre. Imaynataq tarikunki, maypitaq ninaruranki, Diospa kuyakuynin. Imata ruwasqayki, Diostaqa qunqaruni. Rikuy, hermanos. Kusikuymanta yupaychay. Vida quwasqanchikmanta, mikuyta pachaspa uywakuwasqanchikmanta ya Tayta Diosman yupaychasun. Aleluya, Jesús. Aleluya. Kusikuymanta yupaychay kuyasqa Diospa llaqtanchik. Kusikuymanta Tayta Diospa yupaychay. Papa Dios chayaykachimuwanchik. Kusikuymanta yupaychay kuyasqa Aleluya, Santo Señor. Kuyasqay Dios, ay, imaynataq tarikunki, kuyasqay Dios, ay, imaynataq tarikunki, maypitaq ninaykuranki, Diospa kuyakuynin, imata ruwaspayki, Diosqa qunqarun. Thank you. Señor Jesús, Aleluya, Jesús. Señor Jesús, Aleluya, Jesús. Kikinchikmi kanchik culpayuq, hermanos. Tayta Diosmanta kutirinapaq. Mana reqsikuywan Tayta Diosta waqachichkanchik, hermanos. Aleluya, Jesús. Sí, Señor Jesús. Aleluya. Con tus manos, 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 con tus manos. Oh Señor, tú me has prometido estar junto a ti. Oh Señor, tú me has prometido estar siempre a tu lado. En el tránsito de mi vida, muchas veces en el tránsito de mi vida, muchas veces he fallado. Ay, yo mismo tengo la culpa de alejarme de tu Yo mismo tengo la culpa de alejarme de tu Sí, Señor Jesús. Kikinchikmi culpayuq kanchik kuyasqanchikkunapa. Pastores, obreros, vamos anunciando la palabra de Dios. Sin desmayar, hermanos. Aleluya, Jesús. Siempre avivando el nombre de Dios. Aleluya, Jesús. Aleluya, Santo Señor Jesús. Aleluya, Jesucristo. Aleluya, Jesús. Aleluya, Santo Jesús. Aleluya. Pastores, obreros de la Pastores, obreros, vamos el mensaje de la salvación vamos a anunciar. El mensaje de la salvación vamos a Pastores, obreros, vamos a anunciar. Pastores, obreros, vamos a predicar. El mensaje de la salvación vamos a anunciar. El mensaje de la salvación vamos a predicar. El día, el meses ya no dura mucho. El año, el meses ya no dura mucho. Falta poco días para llegar contigo. Falta pocos días para llegar contigo. Aleluya, Jesús. Kay alabanzakunawanmi kallpanchayki, pastor. Puntaman risun nispa. Pastores, obreros, Papa Diospa palabranta anunciasun. Papa Diospa palabranta willakusun. Ama manchakuspa, ama pinqakuspa. Aleluya, Jesús. Aleluya, Santo Señor Jesús. Aleluya, Santo Jesús. Aleluya, Jesús. Kimsa gloriata qoykusun, hermanos, hermanas, al Padre y al Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Amén, hermanos, hermanas. Chaynaqa tiyaykusun riki, hermanos, hermanas. Papa Diospa bendicionninpas chayarimun riki, hermanos, hermanas.